Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun banta ganupan. Malas uhur tene, domma 44 tahun. Berarti domma cukup dewasa ibagas haporsayaon. Ase hubani kuriatta pe na i darat dope, bahat dope hundulan ibagas on. Ase masuk ma hita hu ruangan on, ase mulai hita ibadahta. Ipangindo hanami hubani alat komunikasi, ase i-silent-kon hita, atap pe inonaktifkon ma, ase boi tertib acara ibadahta ibagas na mamuji Tuhan. Tugah-tugah hubanta bani ibadahta, adong do tolu galanganta, sada siluah amplop. Jadi riap mardalan do holi ai, galangan sada, dua, tolu, galangan paopatkon ijai ma ipamasuk hita galangan amplopta, siluah amplopta. Na markoor, adong ijon seksi bapa na parlobei ase siap-siap, tapi hanya di tempat. Seksi inang, na patoluhon seksi na maposo, na paopatkon lansia, na palimahon gemendekoor. Ase persiapkon hita dirinta, i tempat ma hita markoor. Marbanggal lambin gogoh, marsinalsal lambin torang. Ai ma na gabe tema hari ulang tahun pa-44-hon GKPS Bekasi. Etah marmalas ni uhur ma hita, puji hita ma Naibata Sitimbulan in. Idah ma, sonaha dear ampa jenges ni pambahenan ni Naibata bani kuriaNi in. Ipasada do hita ibagas gerejaNi, irahut do hita ibagas holongNi, janah iramoti do hita bani pardalanan ni kurianta. Etah marmalas ni uhur ma hita. Mandoding ma hita, dodingkon hita pujian bani Tuhan in. Dodingkon hita Haleluya 408, ayat 1 das hubani ayat 2, prosesi memasuki ruang ibadah, riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa bani ianan na pansing. Puji ma Ia ibagas hajang-kajang ni hagogohonni. Puji nasiam ma Ia, halani pambahenanni na banggal in. Puji ma Ia halani hagogohonni na tarlobih in. Puji nasiam ma Ia marhasoman sora ni tarompit. Puji ma Ia marhasoman arbab pakon husapi. Puji ma Ia marhasoman tambur pakon tortor. Puji ma Ia marhitei sarune pakon sordam. Puji ma Ia marhasoman ogung na marolol. Puji ma Ia marhitei ogung na marliping. Sagala na marhosa, sai ipuji ma Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Jahowa Sitimbulan in, ipajongjong Ham do kuria-Mu gabe dalan pasadahon uhurnami, laho mamuji janah pasangapkon goran-Mu. Domma 44 tahun dokahni pardalanan ni pargoluhan ni kuria-Mu ibagas mambaritahon Ambilan Na Madear. Buei tumang do tantangan ampa malas ni uhur na dob ilopusi hanami. Tapi totap do iramoti, ipargogohi, janah iasomani Ham hanami mandompakkon haganupan na masa. Halani ai, ipuji janah ipasangap hanami ma goran-Mu, Tuhan Naibata, simada gareja. Sadari on ibagas malas ni uhur, hanami martarima kasih hu Bamu marhitei pamujiannami. Jalo Ham ma pamujionnami on gabe galangan na misbou huluk hu Bamu. Tarpuji ma Ham Tuhan. Amen. Puji hita ma Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 402, ayat 1 pakon ni ayat 2, Puji ma Naibatanta bai ianan-Ni na pansing in. Roh ma hita hu lobei-lobei ni Tuhan in, roh ma hita ibagas toruh ampa unduk ni uhur. Akui hita ma haganupan dosa pakon panlanggaranta i lobei ni Tuhan. Seng dong na boi ponop i lobeiNi, talar do haganupan bani panonggorNi. Halani ai, riap ma hita mamareksa dirinta bei, mangaku ganup dosa-dosanta pakon hahuranganta sadokah on. Dosa dompak Tuhan, dompak hasoman, sonai homa dompak haganup tinompa ni Tuhan in. Riap ma hita marunduk ni uhur mangaku dosa-dosanta. Tongon etek janah doyuk do hanami kuriamu na ijia. Sonari domma lambin banggal, buei ijalo hanami pasu-pasumu. Patut ma hanami paganjang tanganmu, laho mangurupi hasomannami na marhahurangan. Tapi lang jumpah Ham hubannami. Gatinan do hanami pitah mamikirhon dirinami sandiri, lang isarihon hanami hasomannami. Isuruh Ham do hanami marsihaholongan, na paroh paringoran. Holong ma Ham Tuhan bani panlanggarannami on. Holong ma Ham Tuhan dompak hanami pardosa on. Holong ma Ham Tuhan bani on. Isuruh Ham do hanami marsianju-anjuan, hape gati do na roh marsidomdoman. Tuhan, idop ma uhurmu bannami. Pasada Ham ma hanami haganupan kuriamu. Domma nuan matoras kuriamu, 44 tahun iparmani Ham kuriamu GKPS Bekasi on. Patut ma jumpah Ham humbannami buah-buah ni haporsayaonnami. Tapi buei ope humbani kuriamu mangahapkon haganupan ai, halani gogohni sandiri, gabe madabuh ma hubani gijang ni uhur, toal, pangenjengon diri, patuduhkon kuasa ampa hapentaran sandiri, boi ra mambahen parbola-bolahan i tongah-tongah ni kuriamu, age ronsi i tongah-tongah ni pargoluhannami ganup ari. Idop ma uhurmu mangidah hanami pardosa on, jalo Ham ma hanami. Roh ma hanami Bamu ale Tuhan, roh ma hanami mangelek hu Bamu ale Tuhan, idop ma uhurmu bannami pardosa on, sasap Ham ma ganup panlanggaronnami on, idop ma Ham. Tuhan, idop ma uhurmu bannami, pasadahon Ham ma hanami haganupan kuriamu. Domma isasap Ham haganupan dosa ampa panlanggaronnami. Domma ipatalup Ham hanami gabe pewaris bani harajaonmu. Patalup Ham ma hanami gabe saksimu, laho pataridahkon buah ni haporsayaonnami, ai ma mandalankon komitmen bani ulang tahun ni kuriamu GKPS Bekasi na pa-44-hon, marbanggal lambin gogoh, marsinalsal lambin torang. Jumpah Ham ma in bani pargoluhan ni kuria, ase lambin marsangap goranmu na pansing in. Tangar hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Martuah ma halak na dob sinasap panlanggaronni, na dob irungkub dosani. Martuah ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Pasirsir hita ma uhurta, mamuji Tuhan mandoding Haleluya nomor 352, ayat 1 pakon ayat 4, ai halongangan do hape holong ni Tuhan in. Isaksihon hita ma kaleidoskop kegiatan GKPS Bekasi mulai parjongjong ni kuria das hubani panorang on. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya. Halani ai puji hita ma Tuhan. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 407, ayat 1 das hubani ayat 2. Puji ma Jahowa Tuhan Naibata. Jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Das ma hita bani acara khusus, na parlobei pembacaan sejarah GKPS Bekasi, na paduahon ucapan selamat hari ulang tahun haganupan pimpinan jongjong ma i lobei on, na patoluhon refleksi 44 tahun GKPS Bekasi, na mangihut vokal grup humbani na lima na dob itontuhon, na palimahon tingting, na paonomkon tonggo pangapition. Sonari pembacaan sejarah GKPS Bekasi. Salom ma hubanta haganup. Sonari ibasahon hanami sejarah berdirinya gereja kita, Gereja GKPS Bekasi. Ibasahon hanami ibagas bahasa Indonesia tene. Pada tahun sekitar 70-an, banyak warga Simalungun yang berdomisili di wilayah Kota Bekasi dan sekitarnya yang berprofesi sebagai wiraswasta, pedagang, karyawan swasta, guru, hakim, jaksa, polisi, ABRI, dan lain-lain. Namun di antara mereka belum mengenal satu dengan yang lainnya. Kemudian dibentuklah satu perkumpulan warga Simalungun yang terrealisasi dengan anggota yang sama-sama berasal dari tanah Simalungun, seperti dari Huta Tigaras, Huta Raja, dan daerah lainnya. Keanggotaan perkumpulan semakin bertambah. Kegiatan perkumpulan adalah bersifat arisan keluarga. Dari perkumpulan warga Simalungun tersebut, pada saat itu didata ada sekitar 25 kepala keluarga. Timbullah gagasan untuk mengadakan partonggoan. Pada tanggal 13 Juni 1980, dilaksanakanlah kebaktian partonggoan perdana dengan mengundang tokoh dari Majelis Jemaat GKPS Cempaka Putih. Dan secara rutin, warga Simalungun yang berdomisili di daerah Bekasi mengadakan partonggoan. Pada saat partonggoan sudah berjalan beberapa kali, maka diusulkan untuk meningkatkan partonggoan keluarga menjadi kebaktian Minggu dan memilih tempat pelaksanaannya di Aula Strada Budi Luhur di samping Terminal Bekasi. Pada tanggal 10 Mei 1981, dilaksanakan kebaktian Minggu perdana bertempat di Aula Strada Budi Luhur. Jumlah jemaat pada saat itu ada 32 kepala keluarga. Dan pada saat itu juga dibentuk kepengurusan, yakni sebagai berikut. Ketua, Samas F. Damanik. Sekretaris, Bapak R.P. Sinaga. Bendahara, Bapak N.W. Purba. Kemudian pada Minggu 28 Juni 1981, diresmikanlah GKPS Persiapan Bekasi dengan ruang ibadah di Aula Strada Budi Luhur. Status pada saat itu adalah disewa. Inilah yang menjadi hari peringatan ulang tahun GKPS Bekasi sampai saat ini. Ibadah-ibadah Minggu terselenggara secara rutin dengan kehadiran jemaat semakin bertambah, sehingga menimbulkan gagasan untuk mencari tanah peruntukan untuk gedung gereja, sehingga dibentuklah panitia untuk melaksanakan tugas tersebut, yakni beranggotakan Bapak Joseph Purba dan Juniker Sipayung. Sehingga pada bulan Juli 1981, panitia berhasil menemukan tanah yang paling strategis saat itu dengan luas 375 meter persegi yang terletak di Jalan Letnan Arsyad, ai ma gerejanta bani sadari on. Kemudian pada tanggal 17 Maret 1982 dimulai pembangunan gedung gereja GKPS Bekasi. Pada tanggal 23 Januari 1983 mulai beribadah di gedung. Kami keluarga dari Trisno, Piala Gereja, mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-44. Horas, horas, horas. Yes, bangga. Dengan jumlah jemaat pada saat itu sebanyak 62 kepala keluarga dan berada di bawah pelayanan GKPS Resort Cempaka Putih. Kemudian pada April 1987 dilakukan penataan resort dan GKPS Jemaat Bekasi berpindah dan diresmikan menjadi wilayah pelayanan GKPS Resort Cililitan. Tahun 2005, peresmian GKPS Resort Bekasi, yaitu pemekaran dari GKPS Resort Cililitan. GKPS Resort Bekasi mencakup GKPS Jemaat Bekasi sebagai Pamatang, GKPS Jemaat Karawang, dan GKPS Jemaat Cikarang menjadi Jemaat Pagaran. Tahun 2024, GKPS Resort Bekasi dimekarkan menjadi dua resort. Yang pertama, Resort Bekasi mencakup GKPS Bekasi sebagai Jemaat Pamatang dan GKPS Cikarang dan GKPS Tambun sebagai Pagaran. Yang kedua, Resort Karawang menjadi cakup GKPS Karawang sebagai Jemaat Pamatang dan GKPS Purwakarta dan Cirebon menjadi Pagaran. Susunan kepengurusan. Periode 1980 sampai April 1983. Ketua Majelis Thomas F. Damanik, Sekretaris Bapak R.P. Sinaga, Bendahara Bapak N.W. Purba. Periode 1983 sampai 1985, pengantar jemaat Sintua A.S. Simarmata, kemudian digantikan oleh Sintua N.W. Purba, karena Sintua A.S. Simarmata pindah tugas ke Sanggau. Wakil pengantar jemaat Sintua C.H. Purba, Sekretaris Sintua R.P. Sinaga, Bendahara Sintua N.W. Purba. Periode 1985 sampai 1990, pengantar jemaat Sintua N.W. Purba, wakil pengantar jemaat Sintua C.H. Purba, Sekretaris Sintua R.P. Sinaga, Bendahara Samas Bastaman Purba. Periode 1990 sampai 1995, pengantar jemaat Sintua N.W. Purba, wakil pengantar jemaat Sintua Joterman Sidauruk, kemudian digantikan oleh Sintua R.P. Sinaga. Sekretaris Sintua R.T. Damanik, Bendahara Samas M.T. Purba. Periode 1995 sampai 2000, pengantar jemaat Sintua C.H. Purba, wakil pengantar jemaat Sintua Bastaman Purba, Sekretaris Samas Raja Ham Sipayung, Bendahara Samas J.F. Sipayung, kemudian digantikan oleh Bapak Agus Sidauruk. Periode 2000 sampai 2005, pengantar jemaat Sintua Joterman Sidauruk, wakil pengantar jemaat Sintua Bastaman Purba, Sekretaris Samas Raja Ham Sipayung, Bendahara Samas Radisman Saragi. Periode 2005 sampai 2010, pengantar jemaat Sintua Joterman Sidauruk, wakil pengantar jemaat Sintua M.T. Purba, kemudian digantikan oleh Sintua Radisman Saragi karena Sintua M.T. Purba meninggal dunia. Sekretaris Sintua Erdison Saragi, kemudian digantikan juga oleh Sintua R.E. Purba. Bendahara Samas Agus Sidauruk. Periode 2010 sampai 2015, pengantar jemaat Sintua Radisman Saragi, wakil pengantar jemaat Sintua Eliberman Purba, Sekretaris Sintua Simon Saragi, Bendahara Samas John Freddy Purba. Periode 2015 sampai 2020, pengantar jemaat Sintua John Freddy Purba, wakil pengantar jemaat Sintua Eliberman Purba, kemudian digantikan oleh Sintua John Kennedy Purba karena Sintua Eliberman Purba meninggal dunia. Sekretaris Sintua Simon Saragi, Bendahara Sintua Mulyadi Saragi. Periode 2020 sampai 2025, pengantar jemaat Sintua John Freddy Purba, wakil pengantar jemaat Sintua Simon Saragi, Sekretaris Sintua Santi Robert Girsang, Bendahara Sintua Mulyadi Saragi. Periode 2025 sampai 2030, pengantar jemaat Sintua John Radiaman Purba, wakil pengantar jemaat Sintua Mulyadi Saragi, Sekretaris Sintua Jamardin Saragi, Bendahara Sintua Mangarah Albert Purba. Jadi sonai ma sejarah na boi basa nami, sejarah singkat. Untuk sejarah lengkap ni holi boi ibasa hita bani buku jemaat na sihol ibagihon holi per kepala keluarga tene. Jadi sonai ma na boi padasa nami, tarima kasih. Horas ma banta ganupan. Shalom. Ya, Bapa, Inang, maposo hita haganupan. Domma riap manangar hita nongkan ai sejarah singkat, sejarah ringkas ni kurianta GKPS Bekasi. Boi do namin na patut na talup tuliskonon pakon basahonon bani sejarahta ai. Tapi sejarah singkat do na ibasahon ai. Targanjang otik domma isiapkon hanami bani buku profilta. Jai holi boi basa-basa hita. Haru ai pe namin, tapi ganup masuk ijai pastini. Perjalanan panjang 44 tahun tentu tidak akan tertuliskan dalam berapa lembar kata-kata. Halani ai Bapa Inang, secara khusus hubani nasiam orang tua nami, sepuh nami, na dob mamungkah pangidangion di kurianta GKPS Bekasi on. Parlobei diatei tupa ma bani Naibata. Malas uhurta. 44 tahun ma Tuhan berkarya di tengah-tengah warga Simalungun di wilayah Bekasi. 44 tahun na tarkira hita secara resmi dong hubani parjongjong ni kurianta. Tapi anggo ibasa hita sejarah ai, Bapa Inang, mungkah humbani mararisan, dong na patumpu-tumpuhon, dong mangarsiarahan pakon na legan. Di situ Tuhan bekerja. Dan kita tahu Tuhan melakukan itu pada saat itu juga untuk kita saat ini. Lang tarbaen hita sonon jengesta margotong, marbulang, minar ganup hita, anggo lang pasu-pasu ni Tuhan sapari sanggah mamungkah pangidangion on. Marulak-ulak Bapa Inang, terima kasih ma bani Naibata. Dob ai tontu ondos ma homa terima kasih ni kuria in. Terima kasihta haganupan bani orang tuanta, bapa inang, tutur amboru, anturang, tutur ompu pe haganupan ai. Na dob ipakei Tuhan mamungkah partumpuanta, persekutuanta i Bekasi on. Nai homa hubani haganupan tene. Anggo na tarbasa, na tartulis, mungkin yang pengurus-pengurus, panitia-panitia, pakon na legan. Tapi porsaya hanami do songon hita sadari on. Opat do PMJ, Bapa Inang. Tapi 1300 lobih do na martonggo, na marhorja, na marhasadaon i kurianta on. Tontu suang sonai do homa sapari. Opat pe PMJ ipungkah 32 KK na martonggo. Yang berkeringat, berdoa. Dilanjutkan use opat PMJ ni 62 KK mangkorjahon peresmian pakon seterusni. Das hujon, das hujon. Domma ibasa hita nongkan ai, tiga periode ma pergantian pengurus. Malas uhur hubani kinerja pelayanan di PMJ-PMJ nami sebelum. Haganupan on proses yang sudah kita jalankan di waktu kita masing-masing. Jadi tupa bani hita haganupan, bani nasiam senior nami, PMJ-PMJ periode sebelumni, majelis jemaat, majelis jemaat periode sebelumni, pengurus seksi, pengurus seksi periode sebelumni. Terima kasih sudah menuliskan tinta-tinta emas di sejarah GKPS Bekasi. Marsangap ma Naibata bani haganupan usahanta, horjanta, terlebih bani hasadaonta. Marpasu-pasu ma Tuhan bani haganupan warga besar, dob mamungkah, dob manoruskon, na dob berproses. Tidak ada yang sia-sia bani haganupan horjanta be. Mabahat hasomanta orang tuanta na parlobei, tapi jasa-jasanya tetap kita kenang juga. Mambahen jurei hita haganupan. Sekali lagi, terima kasih ma bani nasiam orang tua nami haganupan. Lang tarsobuti hanami sada marsada-sada. Ondos ma bani nasiam hata terima kasih nami, hata terima kasih ni kuria in. Bapa, inang, na maposo hita haganupan. Bagaimana Tuhan memulai pelayanan ini dengan baik di GKPS Bekasi. Naibata berkati. memberkati proses-proses pelayanan kita di GKPS Bekasi. Satonggo hita, Bapa Inang, bersama Naibata teruskon hita horja pangidangion. Ibagas panggomgomion ni Naibata, horjahon hita, toruskon hita horja bersaksi, sekutu, dan melayani hu lobeian ni ari. Lambin jenges ma hasadaonta, lambin berdampak ma pangidangionta, bertumbuh semakin kuat, bersinar semakin terang. Ai ma arapan ni uhurta hu lobeian ni ari, ulang dong na hatadingan hita haganupan. Marpasu-pasu do Tuhan hubanta. Mari kita lanjutkan tulisan-tulisan tinta emas sejarah yang sudah dimulai, yang sudah dilanjutkan oleh pendahulu kita. Teruskon hita membangun sejarah untuk GKPS Bekasi ke depan. Sonai ma ondos ucapan terima kasih pakon malas ni uhurta bani ulang tahun na pa-44-hon ni GKPS Bekasi sadari on. Ulaki hanami salinari, selamat ulang tahun yang ke-44 GKPS Bekasi. Horas ma banta haganupan. Menjadi terang, bangkit, dan bersinar. Hari ini kami berdiri di hadapan-Mu, ya Tuhan, penuh syukur karena kasih setia-Mu tak pernah berlalu. Engkau yang memulai, Engkau pula yang memelihara. GKPS Bekasi ini ada karena anugerah-Mu semata. Dulu kami kecil, tak dikenal. Pahit, getir menghadang kami. Tapi kasih-Mu membentuk kami satu tubuh, satu hati, satu tujuan. Menjadi terang di dunia yang gelap. Kami bangkit bukan karena kuat kami, kami bersinar bukan karena hebat kami, tapi karena terang Kristus hidup di dalam kami. Itulah pengharapan kami, itulah panggilan kami. Di tengah dunia yang letih dan luka, gelap dan mencekam, jadikanlah gereja ini pelita yang tak padam, tempat pengharapan dinyalakan, tempat kasih nyata dalam tindakan. Hari ini kami bangkit bukan untuk diri, tapi untuk misi-Nya. Kita bersinar bukan karena cahaya kita, tapi karena Dia yang bersinar melalui kita. Menjadi terang di mana-mana. Terima kasih, Tuhan. Hari lepas hari, minggu lepas minggu, bulan lepas bulan, tahun lepas tahun, bahkan hari ini genap 44 tahun Kau bimbing kami. Terima kasih untuk setiap jiwa yang Kau percayakan untuk gereja ini. Rumah kasih, tempat pertumbuhan iman. Kami percaya masa depan gereja ini, setiap harapan kami untuk memperluas tempat ibadah kami, ada dalam tangan kasih-Mu. Tuhan, ajarlah kami untuk terus setia menjadi terang di rumah, di gereja, dan di masyarakat. Sekalipun dunia menolak kami, bahkan menciptakan tantangan, masalah untuk menghambat pertumbuhan iman kami. Namun semangat tidak pernah pudar. Bangkit untuk melayani, bersinar untuk memuliakan nama-Mu. Ia harus makin besar, tapi aku harus makin kecil. Mari terus melangkah, menjadi terang, bangkit bersinar, sampai seluruh bumi melihat kemuliaan-Nya. Segala kemuliaan hanya bagi-Mu. Soli Deo Gloria. Amin. Persembahan pujian humbani seksi Bapa. Itoruskon persembahan pujian hubani Inang, dob kusiai na maposo, itoruskon lansia, sonai hubani Gemeindechor. Jadi kau semua binasa kelak, tanpa di kau kan binasa kelak. Gereja bagai bahtera di laut yang seram. Laut yang seram mengarahkan haluan ke pantai seberang, ke pantai seberang. Mengamuklah samudera dan badai menderu. Gelombang zaman menghempas yang sulit ditempuh. Penumpang pun bertanyalah selagi berjerit. Lagi berjerit, betapa jauh, di mana labuhan abadi, labuhan abadi. Tuhan, tolonglah, Tuhan, tolonglah, tanpa di kau semua binasa kelak. Ya Tuhan, tolonglah, Tuhan, tolonglah, segera, segera, Tuhan, tolonglah, segera. Gelombang zaman menghempaskan, tanpa kau Tuhan semua binasa kelak, kelak. Gereja, gereja, gereja bagai bahtera diatur awaknya oleh awaknya. Setiap orang bekerja menurut tugasnya. Semuanya bersatu padulah, setia sambil bertekun. Tujuan, tujuan harus, yang harus, yang harus ditempuh. Roh Allah yang menyatukan, membina, membentuk, dan menyatukan dalam kasih dan kasih dan harap yang teguh, dan harap yang teguh. Tuhan, tolonglah, Tuhan, tolonglah, tanpa di kau semua binasa kelak. Ya Tuhan, tolong, Tuhan, tolonglah, Tuhan, tolonglah, tanpa di kau semua binasa kelak. Ya Tuhan, tolong. Ya Tuhan, tolong. Ya Tuhan, tolonglah. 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 Tolonglah kami, ya, tolonglah kami, ya, tolonglah kami gereja di laut yang seram. Ya, tolonglah. Shalom, banta haganupan. Tingting banta bani sadari on, Minggu 27 Juli 2025. Na parlobei, barita pusok ni uhur, domma marujung goluh Bapa Sintua P.H. Butar-Butar, Ompung Peter, Simatua Dalahi, orang tua ni keluarga Bapa Robensius Saragi, Inang boru Butar-Butar, sektor 6 Getsemani, di Kota Bumi, Lampung Utara, pada hari Selasa, tanggal 22 Juli 2025, tutup usia 82 tahun. Mulak do keluarga on hu Lampung, sai ipargogoi Tuhanta ma keluarga na ibagas pusok ni uhur. Na paduahon, berita sakit, na parlobei, Esni Purba, niombah ni keluarga Nyonya Sintua C.H. Purba, sektor 1 Ararat, irawat i Rumah Sakit Hermina Bekasi. Na paduahon Bapa Darmin Saragi, sektor 1 Ararat, irawat i Rumah Sakit Indramayu. Na patoluhon Wangi Malem Hamukti Sumbayak, niombah ni keluarga K. Sinandang, Inang Sintua Kamaria Purba, dirawat di Rumah Sakit Elizabeth Bekasi karena demam tinggi dan mual. Paopatkon, Bapa Sintua Emeritus Simon Sinaga, orang tua Bapa Simatua ni keluarga Halomoan Sinaga boru Simangunsong, sektor 7 Horeb, irawat i Rumah Sakit Siloam Blue Plaza Bekasi Timur. Palimahon, Inang Magda Tamaria Sitorus, Inang Simatua, orang tua ni keluarga John Panca Saragi, Inang boru Simangunsong, sektor 7 Horeb, pemulihan di rumah setelah dirawat di Rumah Sakit Pertamina Jakarta. Paonomhon, Sintua Radison Silalahi, sektor 9 Nazaret, dirawat di Rumah Sakit PON Jakarta. Papituhon, Mikael Ipander Sinaga, niombah ni keluarga Edi Sinaga, Inang boru Damanik, sektor 8 Kana, dirawat di Rumah Sakit Elizabeth Bekasi. Paualuhkon Inang Renti Aloho, Nyonya Rudi Aprianto Rumahorbo, sektor 8 Kana, pemulihan di rumah setelah dirawat di Rumah Sakit Mitra Keluarga Bekasi Barat. Pasiahkon Marcelo Boa Simamora, niombah ni keluarga Sintua Joni Erianto Simamora, Inang boru Sinaga, sektor 1 Ararat, pemulihan di rumah setelah dirawat di Rumah Sakit Persahabatan Jakarta. Pasapuluhkon, Samas L.P. Mariani Simangunsong, Nyonya Julpanal Sinaga, sektor 9 Nazaret, pemulihan di rumah setelah dirawat di Rumah Sakit Siloam Bekasi Timur. Pasapulusadahon, Inang Jenny Rosmeni boru Purba, Nyonya Sintua Rotuahman Sinaga, sektor 5 Pilipi, pemulihan di rumah setelah berobat di Rumah Sakit Pina Bekasi. Pasapuluduahon Bapa Andri Poliaman Sinaga, sektor 2 Betlehem, pemulihan di rumah setelah dirawat di rumah sakit. Na patoluhon, anggota jemaat baru. Terhitung mulai sadari on, Minggu 27 Juli 2025, telah terdaftar sebagai anggota GKPS Jemaat Bekasi, ai ma Inang Ramianta Damanik, orang tua dari keluarga Hendrik G. Girsang, Inang boru Marpaung, yang sebelumnya adalah anggota jemaat GKPS Nagori Dolok, Resort Nagori Dolok, saat ini bertempat tinggal di Jalan Raya Pekayon nomor 112, RT 02, RW 01, Pekayon Jaya, Bekasi Selatan. Masuk wilayah pelayanan sektor 1 Ararat. Na paopatkon, kegiatan seksi pemuda na maposo GKPS Bekasi. Seksi na maposo akan mengadakan kegiatan Bible Camp yang dilaksanakan pada tanggal 8, 9, 10 Agustus 2025, bertempat di Puncak Bogor. Kepada seluruh anggota na maposo yang rindu akan persekutuan melalui Bible Camp, bisa mendaftarkan diri melalui panitia Bible Camp atau melalui WhatsApp grup seksi na maposo. Palimahon, kegiatan seksi inang GKPS Bekasi. Setiap hari Selasa akan diadakan ibadah PA seksi inang dimulai pukul 16.00 das hubani 19.00, bertempat di Gereja GKPS Bekasi. Paonomhon, kegiatan seksi Bapa GKPS Bekasi. Kamisan. Setiap hari Kamis akan diadakan pertumpuan seksi Bapa GKPS Bekasi, dimulai pukul 17.00 das hubani 22.00 WIB, bertempat di Komplek Gereja GKPS Bekasi, dengan agenda olahraga, catur dan tenis meja, bincang-bincang budaya, pakon latihan manenkor. Na papituhon sermon parhorja GKPS Bekasi. Setiap hari Selasa akan diadakan sermon parhorja GKPS Bekasi dimulai pukul 19.00 WIB das hubani 21.00 WIB, bertempat di Gereja GKPS Bekasi. Hubani majelis yang melayani di ibadah partonggoan dan ibadah Minggu wajib mengikuti sermon. Paualuhkon partonggoan pangapohon hubani keluarga Bapak Joni Otton Sinaga boru Karo, sektor 4 Emaus, inading ni Bapak Sarmidin Sinaga, Inang Teramuli boru Ginting, yang akan diadakan pada hari Rabu, tanggal 30 Juli 2025, pukul 19.30, ianan Taman Kebalen Indah, Jalan Katalia 4, nomor 16. Siparambilan Pendeta Alex Sitopu, agenda Sintua Emil Sipayung, doding Sintua Santi Robert Girsang, tonggo Sintua John Radiaman Purba. Pasiahkon kebaktian rumah tangga partonggoan, Jumat 1 Agustus 2025, pakon haganup sipartugas, domma dong i layar monitor tene, boi ididah hita Bapa Inang sonai homa na maposo. Na pasapuluhkon kebaktian Minggu, 3 Agustus 2025. Domma homa ibaen i layar monitor tene, boi ididah hita sipartugas bani ibadah Minggu tanggal 3 Agustus 2025. Pasapuluhsadahon kebaktian anak sikolah Minggu, 3 Agustus 2025, boi homa ididah hita i layar monitor tene, janah lengkap pakon sipartugas ijai. Pasapuluhduahon, pembinaan Majelis Jemaat GKPS Bekasi. Pada hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025 akan dilaksanakan pembinaan majelis sintua dan syamas dengan agenda sebagai berikut. Pukul 9 das hubani 11.30, pembinaan majelis sintua parjumatanganan. Pukul 12 das hubani 13, makan bersama. Pukul 13 das 15.30, pembinaan majelis syamas, pelayanan diakonia sosial. Hubanta haganupan, ase haganupan boi berpartisipasi janah hadir bani panorang ai. Pasapuluhtoluhkon, partonggoan parjumatanganan. Pada hari Jumat tanggal 5 September 2025 akan dilaksanakan partonggoan parjumatanganan secara serentak untuk semua sintua beserta dengan parjumatangananni. Pasapuluhopatkon, sosialisasi lalu lintas dan parkir kendaraan saat ibadah Minggu, boi ididah hita homa i layar monitor tene. Pasapuluhlimahon, warta keuangan. Saldo kas jemaat minggu lalu, 7.995.334. Penerimaan minggu ini, 8.976.280 rupiah. Pengeluaran minggu ini, 5.600.000. Saldo kas jemaat minggu ini, 11.371.614 rupiah. On ma tingting na masa pakon sihol ipamasa bani minggu na laho roh. Tuhan ma tongtong mangkasomani hita, janah tonggo pangapition iboanhon Inang Sintua Minar boru Sipayung. Terima kasih. Shalom. Martonggo ma hita. Bapa yang kami sembah dan kami tinggikan di dalam nama Tuhan Yesus, kami sungguh bersyukur, berterima kasih Tuhan Yesus, untuk pagi hari ini Tuhan menjaga, melindungi kami, hingga Tuhan pada pagi hari ini kami boleh berkumpul di ruangan ini, di rumah-Mu yang kudus ini Tuhan. Terima kasih Bapa, mulai dari awal hingga pada saat ini kami sudah memuji, memuliakan nama Tuhan. Kami sudah mendengarkan warta jemaat. Tuhan, pada saat ini Tuhan, kami bersatu hati, kami melipat tangan kami Tuhan, untuk datang ke hadapan-Mu, menyampaikan doa-doa syafaat kami. Kami sungguh bersyukur Tuhan kalau hari ini kami boleh bersama-sama beribadah, khususnya dalam rangka ulang tahun gereja kami, GKPS Bekasi, yang ke-44 tahun. Banyak sudah rangkaian kegiatan yang sudah kami lakukan sepanjang minggu-minggu kemarin hingga pada hari ini. Kami bersyukur Tuhan, Tuhan menjaga, melindungi kami semua, terlebih panitia yang sudah berjerih lelah, bahkan para PMJ kami yang sudah ambil bagian di dalam semua rangkaian kegiatan hari ulang tahun ini. Terima kasih Tuhan Yesus, Engkau berikan kepada mereka kesehatan, Engkau berikan kepada mereka cinta kasih yang daripada-Mu, Tuhan Yesus. Kami juga bersyukur, berterima kasih dalam rangka ulang tahun GKPS Bekasi ini, Tuhan. Tuhan mengajari kami, jemaat-Mu GKPS Bekasi, untuk mau memberikan apa yang ada pada kami lewat ungkapan syukur kami. Beberapa sektor mungkin sudah memenuhi setiap ungkapan syukur mereka. Terima kasih Tuhan Yesus. Kami percaya Tuhan, setiap benih yang kami tabur, setiap apa pun yang sudah kami tabur, Tuhan Yesus, Engkau akan lipatkan itu berkali-kali ganda, Tuhan Yesus. Biarlah setiap pengorbanan kami, setiap apa yang kami berikan untuk gereja ini, Tuhan, kami percaya Tuhan akan kembalikan itu berlipat kali ganda. Baik materi, tenaga, waktu, pikiran yang kami persembahkan untuk gereja kami, Tuhan akan memperhitungkan semuanya itu. Terima kasih Tuhan Yesus. Biarlah Tuhan, ibadah kami pada hari ini Tuhan, dalam rangka ulang tahun ini Tuhan, mendatangkan sukacita buat setiap kami semua. Bahkan Tuhan, mendatangkan damai sejahtera buat semua kami yang hadir pada saat ini Tuhan. Biar kami boleh merasakan kasih-Mu lewat kehadiran-Mu di tengah-tengah hati kami, di tiap keluarga kami Tuhan Yesus. Biar ibadah kami hari ini Tuhan Yesus, biar itu terus naik di hadapan-Mu menjadi dupa yang berkenan di hadapan-Mu Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan, kami bawa rangkaian acara sepanjang hari ini ke dalam tangan-Mu hingga nanti siang Tuhan. Ibadah kami, kami lanjutkan dengan acara ucapan syukur, sukacita, dan segala macam Tuhan. Hadir Engkau tetap di ruangan ibadah ini. Berkati setiap kami. Bahkan kami berdoa buat cuaca Tuhan, sepanjang hari ini biar semua dalam kendali-Mu. Kami bersepakat di dalam nama Tuhan Yesus, biar Tuhan berikan cuaca yang cerah, langit yang cerah, angin yang sepoi-sepoi, sehingga kami Tuhan boleh menikmati acara ini hingga pada sore hari ini. Kami berdoa buat semua sound system yang dipakai, kami berdoa buat semua listrik, semua alat musik, semua berfungsi dengan baik di dalam nama Tuhan Yesus. Kami bersyukur, berterima kasih juga Tuhan buat semua pelayan pada hari ini yang Tuhan berikan kesempatan untuk melayani, baik itu mulai dari Paragenda Sibuan Doding, yang menjadi tim singer, menjadi pemusik, multimedia, semua ambil bagian dalam prosesi, bahkan si bawa galangan, semuanya Tuhan. Kami bersyukur, berterima kasih. Tuhan memberikan kami kesempatan untuk melayani. Biarlah pelayanan kami ini Tuhan sebagai bukti cinta kasih kami kepada Tuhan Yesus yang memelihara hidup kami senantiasa. Biar pelayanan kami ini Tuhan Yesus hanya untuk hormat kemuliaan nama Tuhan Yesus saja. Tuhan Yesus, pada hari ini juga Tuhan, kami berdoa untuk saudara-saudara kami Tuhan, yang mungkin tidak bisa hadir bersama dengan kami di tempat ini karena satu dan lain hal, halangan yang mereka alami Tuhan. Kami membawa saudara-saudara kami, keluarga kami Tuhan, satu persatu di hadapan-Mu. Kami bawa adik kami Esni Purba, Bapak Darmin Saragih, adik kami Wanggi Malem Sumbayak, Bapak Sintua Emeritus Simon Sinaga, Inang Magda Tamaria Sitorus, Bapak Sintua Radison Silalahi, Ananda Mikael Ivander Sinaga, Inang Renti Haloho, Ananda Marcelo Boas Simamora, Inang Samas Mariani Simangunsong, Inang Jenny Rosmeni Purba, Bapak Andri Puliaman Sinaga. Beberapa dari inang yang kami sebutkan ini, bahkan bapak dan anak yang kami sebutkan ini, mungkin beberapa dari mereka sudah mulai Tuhan pulihkan kesehatannya. Beberapa dari mereka juga Tuhan sudah ada di tengah-tengah kami beribadah di tempat ini. Kami bersyukur Tuhan, Tuhan memberikan kesehatan buat semua keluarga besar kami. Terima kasih Tuhan Yesus, biarlah pemulihan yang selanjutnya Tuhan pulihkan keluarga yang kami sebutkan satu persatu ini Tuhan. Engkaulah Tuhan harapan kami, Engkaulah kekuatan kami, Engkaulah Jehovah Rapha, Allah yang menyembuhkan setiap sakit penyakit kami Tuhan. Kami percaya Tuhan, Kau menyediakan yang terbaik buat setiap kami. Jika Tuhan izinkan kami mengalami sakit penyakit, kami percaya Tuhan juga memberikan mujizat kesehatan dan keselamatan. Terima kasih Tuhan Yesus, berkatilah keluarga yang merawat, sehingga mereka tetap boleh dalam keadaan sehat semangat melayani keluarganya yang sedang sakit. Bahkan kami juga Tuhan saat ini yang hadir di tempat ini, beberapa di antara kami mungkin ada yang sedang kurang sehat. Bahkan kami Tuhan membawa diri kami, memaksa diri kami untuk hadir dan ada di tengah-tengah gereja ini untuk bersekutu, untuk memuji nama Tuhan. Dengan berbagai-bagai kendala yang kami alami, dengan berbagai pergumulan yang kami alami, mungkin itu pergumulan sakit penyakit, atau pergumulan keluarga, pergumulan keuangan. Hadir Engkau saat ini Tuhan, jumpai setiap kami. Roh Kudus, Engkau menghibur dan menguatkan kami, sehingga setiap pergumulan kami, apapun yang kami alami, Engkau hadir di setiap pergumulan kami Tuhan. Jangan biarkan kami Tuhan berputus asa dalam setiap pergumulan kami. Kami berdoa, biarlah Tuhan damai sejahtera-Mu yang melampaui segala akal itu terus memelihara hati kami, sehingga kami tetap boleh berharap dan beriman ada jawaban di setiap doa-doa kami. Tuhan Yesus, kami juga berdoa untuk keluarga yang berduka, yaitu orang tua dari keluarga Bapak Robinsius Saragih dan Inang Butar-Butar, yang saat ini mungkin masih ada di Kota Bumi Lampung, ataupun sudah kembali ke Bekasi ini, di mana beberapa minggu yang lalu Tuhan sudah memanggil Bapak Sintua PH Butar-Butar. Tuhan, Engkaulah yang menjadi sumber kekuatan dan penghiburan kepada keluarga ini. Hadir Engkau di tengah keluarga ini, Tuhan, untuk memberikan mereka damai sejahtera, memberikan mereka kesehatan dan kekuatan, sehingga di balik setiap pergumulan mereka, di setiap dukacita yang mereka alami, Engkau hadir memberikan, Tuhan, sukacita dan kekuatan. Biar mereka boleh bangkit kembali, biar mereka boleh kembali semangat melayani hari-hari mereka ke depan, ya Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, kami juga membawa rencana setiap gereja kami ke dalam tangan-Mu. Kami membawa semua rencana sekolah minggu, rencana pemuda yang akan mengadakan Bible Camp pada tanggal 8 sampai 10 Agustus di Puncak Bogor nanti. Kami berdoa, Tuhan, biar Engkau memegang anak-anak kami, mulai dari tingkat SD, tingkat SMP, SMA, sampai tingkat pemuda, Tuhan, kami letakkan ke dalam tangan-Mu. Kami percaya, Bapa, Engkau yang merancang masa depan yang terbaik buat setiap anak-anak kami. Kami sungguh percaya Tuhan yang menjagai mereka, Tuhan yang melindungi mereka. Kemanapun mereka melangkah, Tuhan yang menutup bungkus mereka dari setiap kuasa-kuasa si jahat. Saat mereka, Tuhan, khususnya para pemuda kami, mungkin mereka mengalami beban hidup di dalam pertemanan ataupun dalam pekerjaan. Hadir Engkau, Tuhan, memberikan kekuatan dan pengharapan buat para pemuda kami, Tuhan, yang saat ini mungkin sedang mengharapkan teman untuk teman hidup. Tuhan, Engkau memberikan mereka teman yang sepadan seturut dengan iman kami, iman kepada Yesus Kristus. Buat para pemuda kami, Tuhan, yang masih kuliah, Tuhan mencukupkan, Tuhan. Engkau memberikan keuangan kepada orang tua mereka, sehingga para pemuda kami boleh bersekolah, boleh berkuliah sesuai dengan kehendak Tuhan saja. Bahkan para pemuda kami, Tuhan, yang sudah selesai mungkin berkuliah, tapi belum mendapatkan pekerjaan. Tuhan, biar mereka tetap boleh semangat di waktu yang tepat. Tuhan memberikan pekerjaan sesuai dengan kemampuan yang mereka sudah dapatkan di dalam dunia pendidikan mereka, ya Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, kami juga berdoa buat semua kegiatan yang direncanakan, baik itu kegiatan seksi inang, kegiatan seksi bapa, kegiatan majelis yang akan diadakan sermon setiap hari Selasa, bahkan partonggoan seksi bapa yang diadakan setiap hari Kamis. Kami serahkan ke dalam tangan-Mu, Bapa. Kami percaya semua kegiatan yang kami lakukan di GKPS Bekasi ini, Tuhan, Engkau yang memimpin, Engkau yang membuat semuanya boleh berjalan dengan baik. Sia-sialah kami semua merancangkan semua rancangan atas gereja kami ini, atas setiap seksi, atas setiap kegiatan, jika Tuhan Yesus tidak hadir di dalamnya. Hadir Engkau, Tuhan, memberikan hikmat kepada semua pengurus, pengurus sekolah minggu, pengurus pemuda, pengurus seksi inang, pengurus seksi bapa, pengurus lansia, bahkan semua seksi, semua tim kategorial, semua yang ada di GKPS Bekasi ini. Biar Engkau hadir memberikan hikmat marifat, memberikan kebijaksanaan, sehingga semua boleh berjalan dengan baik. Bahkan rencana partonggoan di setiap sektor, sektor 1 sampai dengan sektor 9, kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Semua dalam pengaturan-Mu, semua dalam rencana-Mu, Tuhan Yesus. Semua majelis yang sudah ditunjuk untuk melayani, Tuhan berikan kesehatan, Tuhan berikan kekuatan dan damai sejahtera, sehingga pelayanan para majelis di tempat ini, Tuhan, Tuhan tambah-tambahkan, Tuhan, berkat yang ajaib, berkat kesehatan terlebih Tuhan berikan buat para majelis di tempat ini, Tuhan Yesus. Rencana rapat majelis juga akan diadakan, Tuhan, pada hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025. Kami letakkan ke dalam tangan Tuhan. Berkati seluruh majelis di tempat ini, Tuhan. Mulai dari sama, sintua, semuanya. Bahkan pimpinan majelis kami, mulai dari Bapak Porhanger, Wakil Porhanger, Sekretaris dan Bendahara, kami serahkan ke dalam tangan-Mu, Tuhan. Kami tahu mereka sangat berlelah, sangat berletih dengan melakukan semua pelayanan tanggung jawab yang Tuhan Yesus berikan ke pundak mereka. Tapi kami percaya Tuhan pelihara keluarga mereka, Tuhan memberkati keluarga mereka, sehingga pelayanan mereka di gereja ini tidak menjadi sia-sia, tapi terus berbuah, menghasilkan buah yang manis di tengah-tengah keluarga mereka, bahkan di tengah-tengah keluarga GKPS Bekasi. Terima kasih, Tuhan Yesus, kami sungguh percaya, Tuhan, Engkau hadir saat ini. Biar setiap doa dan seruan kami, Tuhan yang menjawab, Tuhan yang mencukupkan seturut dengan apa yang kami perlukan, bukan yang apa yang kami inginkan. Tuhan Yesus, sekali lagi, Tuhan, kami bawa, Tuhan, GKPS Bekasi ke dalam tangan-Mu. Kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus, biarlah sesuai dengan tema hari ulang tahun GKPS Bekasi ke-44 ini, marbaggal lambin gogoh, marsinalsal lambin torang. Demikianlah kami jemaat-Mu GKPS Bekasi, Tuhan, semakin bersinar, semakin berbuah di dalam kehidupan kami. Apalah kami ini, Tuhan? Siapalah kami ini? Tapi kami percaya Tuhan membuat kami semua berharga, kami semua spesial di hadapan Tuhan. Biar setiap lewat pelayanan apa pun yang Tuhan izinkan di tangan kami, kami pakai itu sebagai sebuah kesempatan untuk melayani keluarga kami, melayani gereja kami. Kami bawa, Tuhan, gereja kami ke dalam tangan-Mu. Apa pun yang belum terpenuhi atas gereja kami ini, kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Kami tetap terus terbeban atas izin gereja kami. Tuhan, sudah berkali-kali kami menyampaikan doa seruan kami ke dalam tangan-Mu. Sudah sekian lama, Tuhan, mungkin berbulan-bulan kami menyerukan untuk kami meminta izin gereja kami. Kami tidak tahu, Tuhan, kami kapan akan mendapatkan izin gereja kami itu. Tapi kami percaya di balik semua yang sudah kami kerjakan, di balik semua yang sudah tim kerjakan, baik itu tim BP3GB, tim perizinan, tim pembangunan, bahkan para pimpinan Majelis GKPS Bekasi yang sudah berjerih lelah mengurus semua izin gereja kami ini, kami letakkan ke dalam tangan-Mu. Kami punya iman yang besar, di waktu yang tepat, di waktunya Tuhan, kami akan terima izin itu di dalam nama Tuhan Yesus. Dengan segera dan amin, sesuai dengan janji-Mu, Tuhan, kami akan terima itu. Apa pun yang membuat izin itu tidak terjadi, saat ini kami bersatu hati dengan rendah hati datang kepada-Mu. Bukakan jalan, Tuhan. Semua jalan yang tertutup di dalam nama Tuhan Yesus terbuka dalam nama Tuhan Yesus. Apa pun yang menjadi penghalang, mungkin itu dari lingkungan gereja kami. Tuhan, biar Engkau hadir memberikan damai sejahtera, memberikan sukacita, memberikan kasih yang daripada-Mu untuk orang-orang yang mengeraskan hati, menutup hati, tidak memberikan izin atas gereja kami. Saat ini di dalam nama Tuhan Yesus, bukakan, Tuhan, hatinya, Tuhan. Lembutkan hatinya, Tuhan, sehingga, Tuhan, Dia boleh mengizinkan kami mendapatkan izin gereja kami ini. Kami tahu semua sudah dilaksanakan mulai dari tingkat tertinggi, mulai dari tingkat provinsi, kabupaten, wali kota, semua sudah dijalankan. Tapi kami, Tuhan, serasa mentok di tingkat yang terdekat sekali, Tuhan, di tingkat RW kami. Hadir Engkau saat ini, Tuhan. Engkau melihat semua jemaat yang berlipat tangan. Engkau melihat semua seruan doa kami ini, Tuhan. Biar, Tuhan, lewat ulang tahun kami yang ke-44 tahun ini, ada setitik awan untuk kami mendapatkan izin itu, Tuhan Yesus. Terima kasih, Bapa. Biarlah iman pengharapan kami tidak menjadi redup. Kami tetap bersyukur, berterima kasih kami bisa tetap beribadah di gereja kami ini. Biar, Tuhan, seturut dengan waktu-Mu, kami boleh segera mendapatkan itu, Tuhan. Mendapatkan izin pembangunan gereja kami. Berkatilah seluruh tim yang terlibat, tetap berikan sukacita, tetap berikan kesehatan. Jangan biarkan, Tuhan, kami berputus asa. Jangan biarkan kami menjadi redup, tapi biar roh kami tetap menyala-nyala untuk melayani Tuhan Yesus. Kami berdoa buat lingkungan gereja kami, biar syalom daripada Tuhan, damai sejahtera daripada Tuhan mengalir dari gereja kami ini ke lingkungan kami, ke RT, ke RW, ke semua orang-orang yang ada di lingkungan gereja kami ini merasakan damai sejahtera, sukacita daripada Tuhan. Terkhusus buat keluarga Bapak Tresno dan Mbak Ami, kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Engkau pelihara kesehatan mereka, Tuhan, berkati anak-anaknya, berkati keluarganya, biar kesehatan yang prima dari Tuhan mengalir buat keluarga dari Bapak Tresno dan Mbak Ami. Terima kasih Tuhan Yesus, kami juga bawa bangsa kami Indonesia ke dalam tangan-Mu. Terima kasih Tuhan, Engkau memimpin para pemimpin kami, mulai dari presiden, wakil presiden, sampai seluruh jajaran menterinya. Kami berdoa dalam nama Tuhan Yesus, biar pengaturan dari Tuhan, ketetapan dari Tuhan terjadi atas bangsa kami. Kami mendengar lewat berita atau lewat apapun, ada yang negatif dari bangsa kami, tapi kami mau percaya tangan Tuhan yang mengatur itu semua, membuat bangsa kami Indonesia tetap boleh berdiri dengan tegak, sehingga kami semua jemaat-Mu, khususnya GKPS Bekasi, semua GKPS di seluruh Indonesia ini, semua jemaat Tuhan yang percaya kepada Yesus Kristus tetap boleh memuji, memuliakan Tuhan lewat para pemimpin kami di bangsa ini. Terima kasih Tuhan Yesus, biarlah Kau pulihkan bangsa kami Indonesia, pulihkan kota kami Bekasi Tuhan, di mana kami berlindung, di mana kami berkarya. Tetap Kau pelihara Tuhan, kasih setia-Mu atas bangsa kami, atas kota kami Bekasi. Terima kasih Tuhan Yesus, kami serahkan juga sebentar lagi Tuhan, hamba-Mu Bapak Pendeta Alex Sitopu yang akan menyampaikan firman Tuhan. Bapa, berkati kesehatan dari Bapak Pendeta Alex Sitopu. Terus berikan Tuhan hikmat maripat, berikan kebijaksanaan buat Bapak Pendeta kami ini, berkati keluarganya, berkati inang dan anak-anak, biar damai sejahtera-Mu terus menyertai keluarga dari Bapak Pendeta Alex Sitopu Tuhan. Berkati firman yang akan ditaburkan, biar firman-Mu itu Tuhan yang menjadi kekuatan buat kami semua jemaat-Mu GKPS Bekasi, karena lewat firman-Mu itu Tuhan yang menjadi pedoman buat setiap kami. Terima kasih Tuhan Yesus, ini doa pengharapan kami. Ampuni Tuhan Yesus setiap dosa dan kesalahan kami yang kami lakukan sepanjang hari ini Tuhan, agar itu tidak menjadi penghalang berkat Tuhan buat setiap kami. Terima kasih Tuhan Yesus, hanya di dalam nama-Mu Tuhan Yesus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Jaloonta ma hata ni Naibata, ase pasirsir hita ma uhurta. Mandoding hita Haleluya nomor 381, ayat 1 das hubani ayat 3. Parlobei naboru, dalahi, dob kusiai riap hita haganupan. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Kuria na hinarga ibagas Jesus Tuhanta, buka hita ma Bibelta, jalo hita hata ni Naibata ambilan malas ni uhur bani ibadah minggunta sadari on, pairing hita mangolobkon 44 tahun idop ni uhur ni Tuhan domma ondos bani kurianta. Buka hita humbani hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Musa 18 ayat 22 ai das hubani ayat 33. Kitab Kejadian pasal 18 ayat 22 sampai ayat 33. Kita baca dalam bahasa Simalungun, anjaha hanami ma mambasahon hata ni Tuhanta dari ayat genap, kuria nami, bapa inang, na maposo haganupan, bahkan yang na i luar ni gedung gerejanta tene. Mudah-mudahan kita boleh saling mendengar dan Roh Tuhan akan bekerja juga supaya kita sungguh-sungguh beroleh kebenaran firman ini. Mari kita baca 1 Musa pasal 18 ai, ayat 22 sampai ayat ke-33. Saya membaca keseluruhan ayat genap, siam ayat ganjil. Dob ai manirpang ma hunjai dalahi na dua ai, laho ma sidea dompak Sodom, tapi anggo si Abraham jongjong ope i lobei ni Jahowa. Anggo dong 50 halak parpintor ibagas huta ai, mintor ripaskononmu do ai? Lang hargananmu do i huta ai halani si 50 parpintor na ibagas ai? Jadi nini Jahowa, anggo jumpah ahu ibagas huta Sodom 50 halak parpintor, sai hargaanku do na sanagori ai halani sidea. Ra hurang do lima halak humbani si 50 ai parpintor, mintor ripaskononmu ma ganup huta ai halani na lima ai? Nini ma, lang ripaskononku, anggo adong do jumpah ahu ijai 45 halak. Nini si Abraham, ulang ma manringes Tuhan, halani hununut marsahap, ra pitah 30 halak hansa jumpah ijai. Nini ma, lang kahuaonku sidea, anggo dapot ahu 30 halak ijai. Ulang Ham manringis Tuhan, halani marsahap ope ahu pitah sahali nai. Ra pitah 10 halak hansa jumpah ijai. Nini ma, lang ripaskononku sidea halani na 10 halak ai. Iya, terima kasih ma. Horas, selamat ulang tahun. Ya. Pasada hita ma lobei, negosiasinta lobei. Sonari pukul 9.09. Anjaha jam 12 kurang 25 maningon domma siap pakon galangan. Jadi kita carilah waktu yang terbaik. Piga menit ma marambilan on? Ulang songon ikan koki tangkas-tangkas. Piga menit? Ijon piga menit? Sebelah kanan saya berapa menit? Sebelah sini. Sebelah sini. Sebelah sini. Bipo, piga menit? Tangar nasiam ma boru Purba on. Tapi supaya semua berjalan, karena kita sudah akan ada juga nanti tamu kita, sedo na so porlu hata ni Tuhan on. Tong ma songon na tarsurat on, anggo adong pe 10 kalak nari lang kauhononku nini. Tontu 10, tene lang ai ma. Tambah Pandita Adrian 10, 20, tambah Bipo 10, 30 tong. Iya, jadi tongkin na son, penting bujur ham. Sama soman, firman hari ini bukan bicara tentang seorang negosiator yang handal. No. 44 tahun on bukan bicara tentang SDM yang ulet dan tangguh. 44 tahun on bukan bicara tentang prestasi demi prestasi yang tertulis. Betul, Bapak Porhanger kita tadi menggunakan istilah tinta emas. Tapi yang pasti, Bapak Porhanger nami sonari, tinta emas itu diberikan Tuhan, bukan diberi di Pasar Pramuka. 44 tahun hari ini yang paling penting apa? Ujilah roh yang ada padamu. Uji roh apa yang ada pada kita sesungguhnya. Sama soman kan generasi muda kami. Coba kita kembali dulu menelisik profil seorang Abraham. Saya tidak akan cerita soal panjang lebar, Bapak Inang, soal si Abraham on. Tetapi ada beberapa hal supaya kita lihat roh apa yang ada pada Abraham. Ada satu case yang penting. Ada soal faktor manusia yang terlalu, bahkan secara umur, usia itu sering mendapatkan penghormatan yang lebih. Tetapi soal itu pun Abraham tidak menggunakan. Bapak Inang ingat ketika para gembala-gembala Lot dan gembala daripada Abraham sudah mulai gaduh karena alokasi yang tidak lagi luas, tetapi bertambahnya kawanan domba itu. Perhatikan apa yang terjadi. Abraham, dia mengalah, lalu dia memberikan kesempatan pertama itu, Lot, silakan untuk memilih. Kedua, si Lot do pertama na mambuat ianan bahen wilayah bani. Saudara, saya mau katakan, kalau bukan Allah yang terutama dalam diri Abraham, logika siapa pun akan mencari tempat yang paling menjanjikan. Memang tadi kata Bapak Porhanger, saya ulangi lagi, tidak dibaca sama Bapak Sekjen tadi semua riwayat gereja ini. Karena sudah ada dalam bentuk buku. Lang ai do nini, hutangar ma nongkan haganupan ai, Bapak Inang. Sada pe lang marga Sitopu ibagas goran-goran ai. Age pe lang adong. Pokokni age pe lang masuk sejarah, ongga ma marga Sitopu pandita ijon. Ih, hebat tumang ma ini hur. Purba ganup, sidaoruh, Purba ganup. Paima porhanger na sonari, Bapa Purba do homa. Saragih, lang adong. Resort dong Simanjorang, Bapa Sintua Simanjorang. Itu tidak soal. Masuk pada khotbah ini, Bapa Inang, dia mengalah. Abraham memilih waktu untuk memberikan Lot homa parlobei ambia. Dia tidak menggunakan istilah senioritas, apalagi ya panogolanni do. Lalu yang kedua, Bapa Inang, harusnya ketika terjadi, ya, sebelum yang hebat itu Allah melakukan apa yang Allah mau lakukan, tului do sidea, botoh ham do tului, singgah, martandang do sidea. Lalu Abraham itu manamue hubani tamuni on, na so ibotoh tamu on, ai ma nongkan na isobut hita. Dan begitu terjadi apa itu, hebatnya sebelum ayat firman kita ini, Allah sesungguhnya juga membuat dialog baginya. Apakah dia akan terbuka soal rencananya terhadap Sodom pakon Gomora, atau dia merahasiakan itu pada siapa? Abraham. Tapi tidak, Bapa Inang. Lalu kembali begitu Abraham tahu, ijon ma nongkan ai, ujilah roh apa yang ada pada kita. Abraham menghadirkan roh, dia membangun kepedulian yang sungguh. Dia membangun pasarihonon na tongon. Dekatannya kepada Tuhan, hadohoronni pakon Naibata, tidak hanya secara teoritis, tapi terbukti ketika dia, bahkan saya mau katakan, Bapa Inang, kalau mencoba membandingkan tanpa maksud mempertandingkan, Ibu Bapa nanti baca di rumah dalam kitab Keluaran itu, kalau kita memperhatikan sosok pendoa syafaat antara Abraham dan Musa bagi kultus orang Yahudi, sosok Musa lebih menjadi sang maestro dalam doa syafaat, bukan Abraham. Itu sebabnya saya mengatakan bahwa Abraham hadir di sini ibarat seperti seorang lawyer. Dia seperti seorang pendamping hukum. Dia seperti orang yang memiliki kepekaan yang maha dahsyat. Ibarat seperti akan masuk pada sebuah perkara litigasi. Abraham ibarat seperti seorang penasehat hukum, membangun dialog. Tapi lang boi masa ai, Bapa Inang, kalau roh yang ada pada Abraham adalah roh yang asik dengan dirinya sendiri. Roh yang ada pada Abraham adalah roh yang dekat dengan Tuhan. Lancang do bana, Bapa Inang, dengan kalimat-kalimat itu, dengan caranya menyampaikan hubani Tuhan. Seng na urahon. Kami dalam 2 minggu ini, maaflah, berdebat do hanami torus pakon inangta i rumah, halani jam bulan hon. Iya. Waktu mau pulang kampung, parumaen kami mau menikah. Marpangkas ma ham, Pak, nini. Holi ma, siap lobei sinode bolon ba, ningku. Ase dihut bana marsinode bolon, ningku. Batallah. Tiba-tiba marpangkas ma ham, Pak, nini bana. Ai, padihut ma lobei bana marulang tahun ba, ningku. Holong ma atemu, ningku. Ase dihut bana perayaan HUT 44 on ni uhur. Kalimat terakhirnya itu yang membuat saya tersadar. Pak, nini bana, wajahmu nggak mendukung loh untuk rambutmu begitu nih. Wah, ngerinya itu nih. Ham membangun permusuhan di antara kita, ningku. Wah, marjanji pe au, ari Senen marpangkas pe au. Mau tahun pe Sintua Riscan. Ari Senen marpangkas ma au, Sintua Riscan, model E, ningku. Iya, marpangkas pe au, ningku. Jama soman. Roh apa yang ada pada kita? Ulang toras umurni on, tapi roh toruhni, kualitasni. Anggo nongkan Sintua Riscan mangkatahon hubangku, songon na sonang do ganupan tene, Pak Pandita, bohini na marulang tahun on. Memang berpengaruh do homa, halani lang adong be homa isungkun be soal dana sadari on. Berpengaruh do ai. Kan ai do. Tapi na sama soman, uji ham ma tonduy aha na adong bamu. Ra do ham sirsir songon si Abraham on? Ra ia mansarihon halak na legan? Apakah Anda terganggu ketika orang lain sedang terancam? Saya pernah melihat ada orang di GKPS ini, maaf, saking bagigini hubani sahalak hamba Tuhan, lalu ketika dia ada nama hamba Tuhan itu dalam susukarah, dia langsung bikin di belakangnya huruf pakai merah, tanda salib. Padahal orangnya masih hidup. Setiap nama yang dia benci, dia buat salib di situ. Tapi lang piga do kadahkam, na manurat ai do marudong salibni. Yang ditulis itu sampai sekarang masih sehat loh. Apakah Anda terganggu ketika ada orang sedang mengalami gangguan sehingga tidurmu pun tidak tenang? Jangan-jangan kita mau katakan itu bukan urusanku. Saya percaya berapapun, termasuk soal janji huti itu, bagi saya tidak soal besarnya bagi saya. Tapi berapapun yang Bapa Inang boleh kumpulkan, Bapa Inang tahu bahwa Bapa Inang sedang bekerja untuk membangun apa yang Tuhan mau lakukan di jemaat kita ini. Saya mendengar cerita seorang pastor. Ketika seorang jemaat datang kepada dia, "Pastor, tolonglah saya, saya mau pergi begini, bantulah saya. Saya selama ini tidak pernah meminta apa-apa kepada pastor." Sama soman, pastor bilang, "Saya tidak punya apa-apa." Lalu pastor ini bertanya kepada pastor seniornya. Yang terjadi, mereka juga bilang, "Kami tidak punya apa-apa." Lalu tiba mereka untuk tidur. Modom halak on, ternyata nggak bisa tidur dengan nyenyak. Karena tidak bisa melakukan apa-apa kepada orang yang minta tolong itu. Lalu akhirnya mereka berunding, "Bagaimana kalau kita pinjam on, kita pinjam on?" Sipata Bapa Inang, untuk memperlihatkan antusias kita kepada Tuhan, bahwa kita percaya kita dipilih Tuhan dalam segala hal. Mereka pada akhirnya meminjam lalu menolong orang yang tadi minta tolong. Terjadinya apa? Begitu dia sudah ditolong, pastor itu tidur dengan nyenyak. Saya tidak tahu, Bapa Inang, apakah engkau masih tidur nyenyak ketika engkau tidak melakukan apa-apa pada orang, padahal sebenarnya engkau mampu menolong dia. Hati-hati, Bapa Inang. Kesempatanmu menolong orang tidak akan selamanya ada. Tapi kalau tumbuh di 44 tahun ini justru masih ada, ya, roh kebencian itu, ujilah roh apa yang ada padamu. Kepedulian itu membuat Abraham, dia berdialog dengan Tuhan. Sebenarnya kalau kita jujur, Bapa Inang, songon na malancang tu do dialog ni Abraham kepada Allah. Tapi kalimat berikutnya dalam ayat berikutnya mengatakan, "Aku hanyalah debu tanah. Maafkanlah aku, Tuhan." Tetapi dia tidak bisa tenang. Ini bukan bicara hanya soal Lot. Ini bukan hanya soal tali-tali silaturahmi. Tapi dia bilang, "Tuhan, kalau masih ada 50 orang benar." Wah, bukan nepotis. Abraham tahu kadarnya dan kualitasnya serta juga wewenangnya. Dia tidak akan bisa mengubah apa yang Allah mau lakukan. Tapi tugas Abraham adalah bicara tentang kalau ada orang benar. Luar biasanya memang Allah, Bapa Inang, selalu adil dan sungguh adil. Dia tidak pernah tidak adil dalam segala kehidupan ini. Ai do ase hubanta haganupan, tidak usah terkejut. Kadang-kadang kan bisa juga kita terkejut dalam hidup. Ai do ase malas ni uhurhu, Bapa Inang. Anggo dong konsi ma age pesta HUT sonon atap horja hape bagas kuria. Kadang-kadang nggak bisa logika kita. Logika kita bilang, kalau si anu pasti segini, karena kita tahu si anu itu begini. Kalau si Polan itu nggak mungkin lah, sonon pe ibere malas uhur. Ternyata bisa juga orang yang sonon gabe ijon. Nggak tahu kita apa-apa. Yang penting mau ratusan, mau juta, mau apapun janji HUT-mu, engkau happy melakukan itu. Amin. Anggo boi lang pala pe ma ham bulan 12 on. Anggo dong pasu-pasumu. Pintor lunaskon bulan 9 on. Nga i do? Amin. Ro moruni tene, na mangkatahon amin. Amin. Nga i do, dikasih kesempatan bulan 12. Hanai pe dihut do ibagas HUT on. Tapi maksudku bapa inang, lang soal bakku ai, anggo memang megah do ham, gabe pasu-pasu ma i bamu. Dan memang pada akhirnya kita tahu di pasal berikutnya terjadi juga masalah itu. Ya, Lot memang pada akhirnya selamat, tapi saya tidak mau katakan itu. Engkau mungkin tidak bisa melakukan banyak hal. Kalau ada orang datang kepadamu, dia punya 23 lembar permasalahan. Bapa inang mungkin hanya bisa untuk dua kalimat dari permasalahannya. Tapi jawabanmu dan caramu menghargai masalahnya, itu pun menguatkan dia dalam hidup. Amin ya. Kalau ham mampu untuk menyelesaikan dua lembar dari persoalan itu, ambillah porsimu. Jangan khawatir. Ya. Maka saya bilang bahwa ketika Abraham boleh bicara, dia tahu bahwa dia bukan seorang negosiator yang handal. Tapi dia memang sangat dekat dengan Tuhan. Dia jujur tentang maksudnya. Tidak ada udang di balik batu. Dia tidak ada ingin melakukan kebaikan karena maksud tertentu. Kebaikannya murni karena dia dekat dengan Tuhan. Bagi dia, parpintor itu orang benar, di mana pun harusnya tetap menjadi orang yang terus mendapatkan keadilan Tuhan. Semoga, gak apa-apa kalau kita masih punya pergumulan terus-menerus dalam kehidupan bergereja kita. Tetapi tetap uji roh itu, sehingga kita kuat. Porini pe lang ihargai hasoman ham, tetaplah menjadi orang yang menghargai orang lain. Porini pe lang ipuji hasoman ham, tetaplah menjadi orang yang selalu rindu, ingin berbakti pada Tuhan dengan menjadikan diri kita sebagai berkat bagi banyak orang. Terima kasih untuk kebersamaan kita. Dan 44 tahun, ya, saya berharap dan yakin sekali perjalanan ini masih akan terus berjalan. Tapi Anda akan selalu diuji, kita akan selalu diuji. Ya, hanami Bibelvrouw, Pendeta Adrian ini akan diuji. Akan selalu teruji nanti. Maka saya selalu bilang sama orang Pendeta Adrian, Pendeta Rolandi, kalaupun nasiam sudah doktor, tetap ni ahu senior nasiam ia, ningku. Sini, Pendeta Adrian, tong do seniormu ahu da. Ulang lupa ham da. Dong do sonai kan, dob posisi S2 atap S3 pardalanni pe berbeda. Lang ke songon na marhasoman, tong ma songon si Abraham pakon Lot hita. Mangalah pe tong ahu bamu. Ham pe mangalah bakku. Sonai do, bipot on pe sonai. So ro sehat ni do bipot. Ida nasiam ro jenges ni, bulan piga masuk banon. Sataon nari lah hami jon, Bib. Ia ro saja ni. Betul kam do, ro sodap ni. Di sini, Bib, nggak ada di sini apa-apa. Tak mau orang mengomongi kita. Happy di sini loh. Ai, ahu namin anggo boi ke pensiun ijon. Halo, tapi nai do kan ham pe bosan, ahu pe apalagi. Anggo nini istilah Bapak Porhanger. Ai sonari do siholan nasiam manang arambilan humbani bipotta, Pandita Adrian, Pandita Alex. Tongkin nari bosan do ham nini. Ya, ini mudah. Mau tahu mau win, anggo laksonon ham. Halani ai, ijo sonang ma hita. Kita pertahankan identitas Bekasi ini yang kompak luar dalam. Dah, ulang masisemburian. Pori dong pe otik ai paturut hita ma ai, mago sandiri do ai. Ya. Karena kita merindukan Bapa Inang. Jadi uhurhu Bapa Inang, kalaupun kita tidak bisa membela banyak orang, tapi kehadiranmu akan selalu menjadi berkat. Ija pe ham, di mana pun GKPS Bekasi ini, identiklah Bekasi, GKPS Bekasi dengan apa yang Tuhan kehendaki. Berjuang sehingga nasiam mangkatahon domma bertumbuh, bersyukur, baru berdampak nini. Hebat deda, marbanggal lambin gogoh, alu, marsinalsal lambin torang. Wah, seng na main-main tema on da. Alu, seng na main-main on. Semoga, ya, Tuhan yang menjadi terang di antara kita akan terus menguatkan kita. Tapi Bapa Inang, sekali lagi, di usia 44 ini, ujilah roh apa yang ada padamu. Apakah engkau betul-betul kental dengan Tuhan, atau engkau memang suam-suam kuku dengan Tuhan? Apakah engkau bisa permanen dengan Tuhan, atau grafik naik turun, fluktuasi imanmu pada Tuhan? Pertandingan belum selesai. Kita masih harus menguji diri kita. Jangan berjuang dengan dirimu saja, pengalaman kekuatanmu. Paturut kam Roh Tuhan bekerja dalam kehidupan kita. Terima kasih panitia, pengurus sektor ganupan na marhorja PMJ, saya melihat nasiam bagaimana dan ada waktunya nanti panitia dibubarkan, Bapak Naldi. Ise do ketua ge, Bapak Sama Salomo, ija do bana i? Oh, holi bubarhon. Baen ham ma budaya ni halak Jawa. Ketika dibubarkan panitia selalu makan bubur sumsum. Baen hita homa mangan-mangan, ijon ma holi makan-makan puas holi panitia. Maaf Bapak Inang, hanya panitia ya. Walau ulang roh ham homa anggo ulang panitia. Na panitia ma. Malas ma uhur domma marhorja sidea. Sekali lagi, kita bersyukur hari ini GKPS Bekasi masih terus akan bertanding dalam pertandingan imannya. Jangan sampai apa yang masalah di Sodom Gomora itu ada pada kita. Kita hindarkanlah masalah-masalah apa pun itu. Semoga kita menjadi prioritas seperti Abraham. Bagaimana kita selalu memprioritaskan Tuhan dalam setiap jejak kehidupan kita. Wariskanlah imanmu, karena inilah pekerjaan anak-anak Tuhan. Tuhan menyertai dan memberkati hidupmu. Amin. Martonggo ma hita. Tuhan, berkati ma hanami, kuria-Mu GKPS Bekasi on. 44 tahun Allah telah bekerja. Ipakei Ham do, ai ma haganupan age pendiri ni kuria-Mu ijon. Allah boleh memakai dan memilih siapa saja. Sedo halani aha na dong bannami. Tapi karena kami punya Tuhan, maka Tuhan akan terus berkarya termasuk bani hidup nami. Domma jongjong kuria on sonari. Biarlah kami semua memiliki kerinduan menumbuh kembangkan GKPS Bekasi on di dalam kasih setia Tuhan. Belajar dari Tuhan dan menjadikan kami adalah murid-murid yang sungguh-sungguh setia pada Tuhan. Maka dalam usia 44 ini, refleksi nami Tuhan, iuji hanami ma, roh apa yang ada pada kami? Apakah kami hanya manusia yang lebih memikirkan diri kami, asik dengan diri kami, abai terhadap orang lain? Tapi lang Bapa, gabe Abraham na ra ma hanami, tidak sekedar mau berdoa, tetapi juga kami mau berkarya seturut dengan apa yang Tuhan berikan kepada kami. Ondos ma hanami Tuhan age acara nami sadari on membawa sukacita, supaya sungguh-sungguh kami akan terus berjalan dalam perjalanan iman bersama penyertaan kasih setia Tuhan. Bagas Jesus, Tuhan janah Sipaluah bannami, roh hanami martonggo hu lobe-lobe-Mu. Maidop ma Ham Bapa. Amen. Ibagas malas ni uhur, marhasoman tarima kasih, roh ma hita mandompakkon Tuhanta, boan hita ma galanganta, na gabe tanda malas ni uhurta. Torang do banta pasal holong ni Tuhan na tarsulur in, ai ibere do diri-Ni, gabe tobus ni goluhta. Marhitei daroh-Ni na madurus manghophop hita. Holong-Ni in ma na gabe onjolan banta, laho mangondoskon galangan malas ni uhurta. Halani ai, roh ma nasiam siparugas, janah patumpu nasiam ma buah, na tang sijengesan na sihol ondoskononta hubani Tuhan. Misir ma nasiam, patumpu nasiam ma galangan malas ni uhurta. Rap hita mambasahon, mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Martonggo ma hita. Martarima kasih do hanami hu Bamu ale Tuhan. Ai mardapot-dapot do pasu-pasuMu bannami. Lambin pabayak Ham ma hanami marhitei uhur, pikiran, bani na mambere diri nami mangidangi Ham. Talup do dalankononnami in halani domma parlobei idalankon Ham horja pangidangion in hubannami. Pasu-pasu Ham ma galangan na dob ipatumpu hanami. Bahen Ham ma in ase misbou i lobei-lobeiMu, tarlobih bani na irayahon hanami hari ulang tahun ni kuriaMu ibagas sadari on, na pa-44 tahunkon. Bagas pangarapan na gok, gabe gareja siboan pasu-pasu janah na sari ma hanami surung mandalankon horja hadoharon in. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Galangan nami on, ondos ma in Bamu Tuhan. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosu ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang nami bobei Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salam hita ma hasomanta, siamun pakon siambilou pakon hupudi mandoding hita Haleluya nomor 411, ayat 1 das hubani ayat 2. Diatei tupa ma Bamu, Ham Naibata. Ipaondos ma hubani panitia acara selanjutni. Horas banta ganupan. Sahali nari horas banta ganupan. Horas. Ya, jadi panorang ni ma hita tongkin nari marpesta bapa inang sonai nasiam na maposo bani ulang tahun ni gerejanta pa-44-kon. Halani ai dong piga-piga na ipatugah hanami hubanta, na songon rundown ni acaranta, ai ma na parlobei kata sambutan humbani PMJ, sonai homa panitia, dob konsi ai holi penyerahan buku jemaat secara simbolis, dob konsi ai holi tentatif acaranta, ai ma halani adong do tamu undanganta, koordinasi holi hubani panitia khusus na marpardomuan hujai, dob konsi ai holi marurup mangan ma hita haganupan, halani sonari jam 11.49 dope, adong pe panorangta otik nai tene bapa inang. Dob konsi salosei hita mangan, ijai ma hita pemotongan kue ulang tahun na pa-44-kon gerejanta on. Dob konsi ai bapa manortor riap ma hita, marmalas ni uhur ma hita mamestahon hari ulang tahun ni gerejanta on. Jadi dear ase parsimada ma hita bani horjanta sadari on. Sonai do tene bapa. Shalom banta ganupan. Songon ma ipatugah Tuanta na mambuat perayaan. Ia na si banta ganupan, ulang lobei kaluar tene. Kita ikuti kegiatan-kegiatan. Yang akan adong ipadas Batua Ahmad, piga-piga hal na porlu hubanta haganupan. Ea, jadi adong do hata ni umpasa na mangkatahon bapa inang, na robo ma hayu nangka soding hu parsobanan, na patugah ma goran pakon marga ase tangkas banta partuturan. Ianggo hanami na jongjong i lobei on, na margoran Sintua Rotua Ahmad Sinaga, anggo na sabolah kanan on. Ea, tarima kasih. Salam kenal ma banta ganupan. Parlobei iontang hanami ma hu lobei on mambere kata sambutan humbani pimpinan majelis jemaat. Ea. Horas banta ganupan. Tongkin nai namin domma marsahap hanami. Halani aha pe nini, sihol padason nami, lang dong sobali tarima kasih. Tongkin nai ma padas hanami, tarima kasih ma banta. Sonari, sobali tarima kasih, tambahkon hanami ma hape otik nari. Malas ma uhurta ganupan. Sukacitalah. Tene. Jadi sadari on acara ulang tahunta, ulang dong na lang marmalas ni uhur. Halo. Malas ni uhurta rup ma on. Pasu-pasu ni Tuhan dompak hita rup ma ganupan on. Tene, jadi hubanta haganupan bapa inang na maposo bani ulang tahun pa-44-hon on. Riap marmalas ni uhur ma hita. Malas ni uhur on ma gabe modalta mangkorjahon horja pangidangion hu lobeion ni ari. Ipungkah hita marhitei malas ni uhur, toruskon hita torus, ase malas ni uhur ma hita torus hu lobeion ni ari mangkorjahon horja pangidangionta. Khusus sadari on, pitah manortor do hita marmalas ni uhur. Saling berbagi, siluah ni sektor-sektor, dong do gan untei, dong do gan semangka, dong do gan buah na legan. Halo, bolu pe dong do. Jadi, berbagi siluah, halo, na manis-manis ma sadari on, marmalas ni uhur hita. Janah domma dos riahta. Sadari on domma final angka. Sadia pe na tarpatumpu hita, Ai ma malas ni uhurta. Tene. Halo. Domma gok malas ni uhur hita marsibere-bere untuk pelayanan tongah-tongah ni kurianta. Sai tambahi Naibata ma homa pasu-pasu banta ganupan. Halo, tambahi Naibata rajoki banta ganupan. Tambahi Naibata hasehaton hubanta be. Janah totap ibagas malas ni uhur hita tene. Jadi ai ma ni uhur nami, hata umben nami lang pitah panitia na marulang tahun dalo. Hita haganupan. Jadi selamat ulang tahun ma hubanta haganupan. Ya, sonai ma, terima kasih ma. Ya, terima kasih hubani pimpinan nami, na domma mambere sepatah dua patah kata bani acara ulang tahun. Tepuk tangan lobei. Tepuk tangan lobei hubanta haganupan tene. Iya. Ya, paima kata sambutan hubani ketua panitia, ase hubani hasoman nami, pengurus sektor 1, das hubani sektor 9, ase sirsir nasiam ibagas ruangan tene. Dob konsi on, simbolis pemberian buku jemaat. Songon na domma ipatugah hanami tene, na gabe pegangan hubanta. Sonaha do perkembangan jemaat GKPS Bekasi. Na domma berbuah songon nongkan nini ambilan tene. Ase hubani hasoman nami, pengurus sektor 1 das hubani sektor 9, masuk ma nasiam hubagas ruangan on. Ai ma mungkin. Ya, terima kasih hubani nasiam orang tua nami na i luar. Ase masuk nasiam, adong pe ianan pakon hundulan i ruang gereja utama. Hubani nasiam pengurus sektor 1. Mewakili roh nasiam hu lobei on. Pengurus sektor 2 mewakili roh hu lobei on. Pengurus sektor 3. Pengurus sektor 4. Sektor Emaus. Pengurus sektor 5. Roh nasiam hu lobei on. Pengurus sektor 5. Sektor 4. Sektor 4. Sektor 6. Sektor 7. Sektor 8. Sektor 9. Ya. Sektor 4 ija? Perwakilan sektor 4 ini. Bapak Sintua Jul Sahman. Bapak Sintua Herdiman Purba, ase roh ma ham Bapa. Sektor 5. Sektor 6. Pengurus sektor 6. Roh nasiam Bapa Inang, podas, pengurus sektor. Sektor 4. Sektor 6. Iya, lang adong marminggu sektor 6. Adong do. Ham ma mewakili, Sintua. Sektor 9. Sektor 4 Emaus, dong do ijon anggota sektor 4 Emaus, ase roh nasiam. Ya, terima kasih, domma roh perwakilan sektor. Janah domma ijon haganupan tene hasomanta, pengurus sektor 1, pengurus sektor 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Iya, na bere ma panorang hubani pimpinan majelis. Ya, Bapa Inang ganupan, dos songon informasi na ipadas hanami, sanggah mamungkah hata ijon, memperkenalhon panitianta. Ibaen hita do homa buku jemaat GKPS Bekasi 2025. Domma adong bukunta sonon tahun 2017 na salpu. Janah sonari ibaen hita dengan pembaharuan setelah dilengkapi dengan perubahan-perubahan terkini. Isi ni buku on, ai ma sobali kata pengantar. Sobali kata pengantar, isi ni buku on, ai ma berisi tentang sejarah nongkan ai na dob ituliskon. Pasal sejarah ai, on ope na dapot timta. Janah anggo dong holi masukan-masukan, atap dong use dokumen-dokumen na boi i-update hita, boi ope. Semakin kita sempurnakan, semakin kita sempurnakan. Tapi anggo lang ituliskon hita, ra do lupa holi sejarah ni kurianta. Halani ai, atik naha pe hurang sempurna ni holi sejarahta on, on ma lobei tahap pertama, holi anggo dong masukan padas nasiam bennami, untuk kita sempurnakan lagi. Ai na parlobei pasal sejarah. Na paduahon, ijon domma dong fotonta haganupan. Foto ni pagori ni kurianta on na hampir 400 kepala keluarga. Mulai hun sektor 1 das hubani sektor 9. Jadi paridong hita na tanda-tanda bohi, lupa hita goranni, lang idingat hita margani aha, naha partuturan hujai, buka nasiam bukunta on. Anggo ahu musol manorihi sumbayang ahu ge, urah ma ijon manorihi. Alo, ise do ijon tondong pamupus ni uhur ge. Urah ma manorihi ijon. Nai homa hita ganupan tene. Jadi pake hita on, basa-basa hita, dapot hita ijon ganupan pamilinta be. Sektor 1 das hubani sektor 9. Baru na parpudi, halaman terakhir ni ai ma susunan pengurus-pengurus pelayan i GKPS Bekasi on. Pengurus sektor holi iondoskon hanami hubanta haganupan, riap pakon panitia hubani haganupan pagori ni kuria. On ma siluah ulang tahunta hu rumahta bei holi tene. Jadi ai ma ipadas hanami, terima kasih ma pake hita holi on andohar bermanfaat, janah ulang lupa hita manoreh gambar fotonta be, keluarganta be. Ijai ma lengkap, jenges-jenges. Terima kasih ma sonari, riap ma hita pakon panitia HUT. Iya, tepuk tangan hita Bapa Inang. Tepuk tangan hita tene. On ma buku jemaatta. Songon na dob iarbishon pimpinanta, porlu adong na hurang lobih bani buku jemaatta on, boi do pe hita marsipadearan, tarlobih ma i hubani sejarah ni gerejanta on. Iya, ijon ma lobei nasiam, marfoto lobei, marfoto. Foto lobei. Boi. Oke, hundul ma nasiam. Ya, ya. Terima kasih. Sonari itangar hita ma kata sambutan humbani Ketua Panitia HUT. Bahat ma paganjang ham, tapi intini ai ma padas ham tene. Iya. Shalom. Horas Bapa Inang, sonai age na maposo. Puji syukur ma hatahononta hubani Tuhan. Madear tongon mardalan acara kebaktianta sadari on, malas uhurta, Na porsaya do hita Bapa Inang ibagas pangaramotion ni Tuhan do ai haganupan. Sonari domma tongon ilaksanahon hita kebaktian. Ase harap uhurnami bani holi perayaan, ase sipardihut ma hita sampe salosei. Ai ma harapannami, ase tongon-tongon hita marmalas ni uhur sadari on. Yang kami hormati Bapak PMJ, na dob mambere hubannami. Sayai hanami panitia na laho mangkobaskon hari ulang tahun na 44 tahunkon on. Na nihormat Bapak PMJ nami periode sebelumni, na dob mangkorjahon horja malas ni uhur i GKPS Bekasi on. Au taringot nangkan humbani kalimat na ibasahon ibahen refleksi. GKPS torang lang anjai ra mintop nini. Otik da sakalimat ai, tapi hudingat. Torang ma tongon torus. Baru ipadas pendeta homa ambilanni. Ihaholongi si Abraham do saninani ai. Andohar ma namin hita haganup marsihaholongan, na marsanina, na marsaudara, pakon na sahuria. Ipadas hanami ijon, tahun ini kita mengangkat tema besar, persekutuan dan pelayanan yang berdampak, dengan subtema yang penuh makna, marbanggal lambin gogoh, marsinalsal lambin torang. Artini, kita bangga karena kekuatan Tuhan yang nyata dalam hidup kita, dan kita bersinar karena terang Kristus terpancar melalui sikap, perkataan, dan tindakan kita sehari-hari, sebagaimana yang diingatkan dalam Kolose 1 ayat 10. Mari kita hidup berkenan kepada-Nya dan menghasilkan buah dalam segala pekerjaan baik. Sebagai panitia, kami bersyukur melihat bagaimana kontribusi dan partisipasi setiap sektor, seksi, dan anggota jemaat turut ambil bagian dalam semangat perayaan HUT kita ini. Seluruh rangkaian kegiatan HUT GKPS Bekasi, mulai dari bakti sosial, pemeriksaan kesehatan dan donor darah, perlombaan hingga hari ini, perayaan pesta HUT ke-44 GKPS Bekasi, puji Tuhan, bisa berjalan dengan meriah dan penuh dengan sukacita. Tentu kami menyadari bahwa apa yang kita kerjakan dan siapa yang siapkan akan dalam beberapa bulan terakhir ini masih jauh dari sempurna. Banyak perkataan, sikap, dan penyampaian kami yang kurang, mohon dimaafkan. Namun kiranya hal ini menjadi bahan evaluasi dan pembelajaran bagi kita ke depan. Saya pribadi bersama seluruh panitia menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada pimpinan majelis jemaat, seluruh majelis jemaat, pengurus sektor dan seksi yang telah bekerja luar biasa. Biarlah Tuhan memberkati setiap pelayanan yang telah kita lakukan. Mari kita rayakan hari ulang tahun gereja ini bukan hanya dengan sukacita, tetapi juga dengan hati yang terbuka dan semangat untuk terus bertumbuh, bersyukur, berdampak, dan memuliakan Tuhan. Selamat ulang tahun GKPS Bekasi yang ke-44. Shalom, salam sehat, dan Tuhan memberkati kita semua. Terima kasih hubani Ketua Panitia HUT GKPS Bekasi yang ke-44. Sebelum ni tarlumobi hanami mangido maaf. Terus terang, full timer nami nangkan lang ihatahon hanami tarima kasih. Jadi full timer nami. Jadi tarima kasih ma hubani nasiam full timer nami. Kadang-kadang sonai ma hanami panitia ra ge lupa. Jadi maafkan daku karena itu bukan kesalahan pada redaksi. Terima kasih. Ya, terima kasih. Tepuk tangan ma lobei hita tene. Tepuk tangan hubani Ketua Panitia. Sonari sabar hita na Bapa Inang. Ibere nai panorang hubani pimpinan Majelis Jemaat periode tahun 81 sampai tahun 2025. Oh, domma irekam, ya paling tidak sepatah dua patah, paling banyak lima patah kata. Ya, ise ma nasiam, pimpinan Majelis Jemaat, Tulang Sintua Radisman, periode tahun John Freddy, 81 sampai 2025. Ya. Ya, tepuk tangan lobei hita tene yang sudah mencatatkan tinta emas untuk GKPS Bekasi. Setuju do nasiam? Ya, salinari hubani nasiam orang tua nami, na ongga PMJ sebelum ni, ase roh ma nasiam hujon. Tartangar do suara mik on das keluar, Bang Jose? Puji Tuhan. Salinari dilo hanami orang tua nami, Bapak mantan wapeng nami tene, Sintua Simon Saragi, sekretaris, abang nami Sintua Santi Robert Girsang, ise do use ijon, Sintua Bastaman Purba, atap dong na lang tarsobut hanami tene. Ya, Panggi Sintua John Kennedy Purba. Roh hamu jon, Panggi. Ya. Iya. Agus Sidaurus. Ya, Bapanggi Sintua Agus Sidauruk tene. Sintua, Tulang Sintua Erdison Saragi tene. Roh ham Tulang, age pe marponop ham, boi do huidah jon. Iya. Na mewakili tene, ijon ham Tulang, ya, on ma na mewakili tene. Ya. Salam hubanta haganupan. Bani panorang on, hanami, domma sada riah nami haganupan, hita sahalak ma ra marsahap tene halani domma dong sabetulni hanami rekam, padaskon ucapan hubani tene ulang tahun. Tapi age pe songon ai, iulaki hanami satorap on, hanami selaku pimpinan majelis na dob salpu, ini ari-ari na parlobei, na lebih senior, tapi anggo parhanger au ma ra situan sonari tene. Ani nilobeihu do mani pardomu bagian Tuhan tene. Jadi padaskon hubanta haganupan dirgahayu GKPS Bekasi na pa-44 tahunhon. Selamat ulang tahun. Anggo idah hita nongkan ai, age hubani pengantar jemaat, hata na nipadas pengantar jemaat, memang kurianta on bani etek das bani marbanggal do bani panorang on. Janah idah hanami perkembangan ai signifikan do mani. Janah hasadaon ni kuria in pe sai tambah erat do tene satu sama lain. Jadi harapan nami tentu lambin marbanggal, lambin matoras, lambin marbuah tene, mardampak ma tongon. Ai do harapan nami age hubanta kuria hu lobeian ni ari on. Salinari padas hanami, selamat ulang tahun ma GKPS Bekasi. Horas, horas, horas. Ea. Ai domma. Oh, ea, terima kasih hubani nasiam orang tua nami tene. Na domma padaskon sepatah dua patah kata. Na mewakili pimpinan GKPS Bekasi sebelum ni. Nah, kawan. Baen lobei. Iya, panitia, tolong dicek apakah tamu VIP kita sudah sampai di tempat. Kalau tidak, beta lanjutkan acara. Halani Kampung Tengah sudah mulai bersuara. Ya. Maningon dua lagi mau ditunggu. Iya. Jadi Bapa Inang, dua tamu VIP ta lape das. Sonari isaksihon hita ma lobei video ucapan selamat ulang tahun dari warga jemaat. Baen nasiam multimedia video. Waktu mulai berdiri gereja GKPS tanggal 17 Juli. Leke Norton. Nikah 1983. Sayalah yang pertama-tama dibaptis, dinikahkan di gereja ini. Sekarang anggota Jemaat Bekasi mulai dari awal perjuangan kami, tinggal beberapa kakak yang masih hidup, yang lainnya udah terpanggil oleh Tuhan. Sungguh luar biasa sejarah GKPS ini. Terima kasih Tuhan, tetap dalam lindungan-Mu, tuntunan-Mu kami. Amin. Semangat. Iya, tepuk tangan. Bani hita GKPS Bekasi. Olo hudina do sadokah ni on, pertama-tama au marminggu gereja on, mar 20 halak lobei. Sonari domma das marribu halak. Hanami waktu ai sada uhur, sada pendapat, saling membantu. Semangat! Pesan saya, saya Iwan Sipayung, saya baru kawin dan memang pas berdiri gereja ini tahun 81. Waktu pas tahun 82 meninggal suamiku, tapi ini masih fugasi. Kan? Terus sudah 5 bulan, hutardidinlah anak paling bungsu, kesan masalah HUT GKPS Bekasi yang ke-44. Semoga kita tetap aktif, akrab, saling menghargai sama kita, harus kompak, ya kan? Semoga sukses. Ya, tepuk tangan lobei hita. Ya, itandai nasiam do kan. Keluarga dari Trisno, pihak gereja mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-44. Horas, horas, horas. Ya. Horas, horas, horas nini. Tepuk tangan lobei hita. Na sadokah on mangurupi kuria GKPS Bekasi. Andai ma da. Selamat ulang tahun GKPS Bekasi yang ke-44 tahun. 44 tahun. Horas, horas, horas. Horas. Kami dari keluarga Koranger Sintua J. Sidauruk, periode tahun 2000 sampai 2010, mengucapkan Selamat ulang tahun ke-44 GKPS Bekasi. Semoga semakin bertumbuh, bersyukur, berdampak. Horas, horas, horas. Salom, horas ma hubanta haganupan. Au Sintua Emeritus Radisman Saragi, selaku Parhanger GKPS Bekasi, periode tahun 2010 das hubani 2015. Padaskon ampa mangkatahon, Dirgahayu GKPS Bekasi. Selamat ulang tahun GKPS Bekasi pa-44 tahunon. Ibagas pangkasomanion ni Tuhan, mulai tahun 1981 das hubani tahun 2025 on, domma 44 tahun GKPS Bekasi mardalan ibagas idop ni uhur, holong sonai homa ibagas parhundul Tuhan. On patuduhkon pardalanan ni haporsayaonta lambin matoras janah marbanggal. Ibagas pangarapan tarombang, ase hu lobeian ni ari atap pe panorang na laho roh, ase torus ma GKPS Bekasi gabe gereja na mangidangi, marsaksi ampa marhasadaon ibagas holong ni Tuhan, gabe taridah ma buah ampa dampakni hubani pangabak ampa parlahouta haganup selaku halak na porsaya atap na ginoran anak-anak ni Tuhan bani na mandalani goluh ampa hagoluhan on. Tuhan ma na masu-masu hita. Salom. Horas, horas, horas. Horas. Ya, horas. Salom ma hubanta haganupan. Shalom. Horas. Terima kasih ma bani Tuhan, halani panramotionni pakon banggal ni holongni hubanta haganup kuria GKPS Bekasi. Malas uhur, GKPS Bekasi mengalami kemajuan yang sangat luar biasa. Boi do idah hita humbani jumlah huria yang terus bertambah. Sonai age pelayanan di tongah-tongah ni jemaat GKPS Bekasi semakin menyala. Haganupan on lang halani gogohta, lang halani pambotohta, tapi halani idop ni uhur ni Tuhanta na mambere hasadaon, gogoh hubanta na mardapot-dapot, boi hita mandalankon tugas sesuai panggilan gereja. Panorang on, GKPS Bekasi masuk ke 44 tahun. Hanami pengantar jemaat periode 2015 sampai 2025 padaskon selamat ulang tahun Gereja GKPS Bekasi. Teruslah menjadi gereja yang hidup dan melayani dengan kasih dan berdampak bagi sesama. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Hanami pengurus sekolah minggu, guru sekolah minggu, dan pemusik mengucapkan selamat ulang tahun GKPS Bekasi yang ke-44. 44 tahun dalam kasih dan penyertaan Tuhan. Sebuah perjalanan iman yang luar biasa. Teruslah menjadi gereja yang hidup, melayani dengan kasih, dan berdampak bagi sesama. Untuk orang tua dan adik-adik sekolah minggu, mari kita dukung dan sukseskan rangkaian perayaan HUT ke-44 GKPS Bekasi. Tuhan Yesus memberkati. Bertumbuh makin kuat, bersinar makin terang. Horas, horas, horas. Shalom. Kami mewakili na maposo GKPS Bekasi mengucapkan selamat ulang tahun GKPS Bekasi yang ke-44. Kiranya jemaat kita semakin bertumbuh semakin besar dan bersinar semakin terang. Tuhan Yesus memberkati. Marbanggal lambin gogoh, marsinalsal lambin torang. Horas, horas, horas. Kami, Seksi Inang GKPS Bekasi, mengucapkan selamat ulang tahun untuk GKPS Bekasi yang ke-44 tahun. Teruslah menjadi gereja yang hidup, melayani dengan kasih, dan berdampak bagi sesama. Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas. Shalom. Kami tim 14, pengurus seksi Bapa GKPS Bekasi periode 2025 sampai 2030 mengucapkan Selamat ulang tahun GKPS Bekasi ke-44 tahun dalam kasih dan penyertaan Tuhan. Sebuah perjalanan iman yang luar biasa dan teruslah menjadi gereja yang hidup. Melayani dengan kasih dan berdampak bagi sesama. Untuk seluruh anggota seksi Bapa GKPS Bekasi, mari kita dukung dan sukseskan rangkaian perayaan HUT ke-44 GKPS Bekasi. Tuhan Yesus memberkati. Seksi Bapa GKPS Bekasi tetap tegar di masa sukar, menyala, menyala, menyala. Shalom. Nami pimpinan Majelis Jemaat GKPS Bekasi periode 2025-2030 padaskon selamat hari ulang tahun GKPS Bekasi na pa-44 tahun. Domma 44 tahun, kuria tahun. Boi tumang pakuan ni Tuhan banta. Halani ai patut tumang marmalas ni uhur hita haganupan. Kuria GKPS Bekasi. Malas ma uhurta, lambin marsangap ma tongtong Tuhanta bani haganupan horja pangidangionta, ronsi bani haganupan goluhta haganupan. Halani ai bani panorang on, ihimbau hanami hubanta haganupan kuria GKPS Bekasi. Riap hita mangolobkon, riap hita bersukacita bani ulang tahunta na pa-44 tahun on. Lambin berdampak ma hita, berbuah ma hita bani kuriata, nai ma bani pikiran. Selamat ulang tahun yang ke-44 GKPS Bekasi. Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas. Wajah.